Base na initial datos ya puede obtener el Departamento de Salud desde el diciembre 21, 2016 hasta enero 2, 2017, talina 6 casos de firecracker-related injury el ya registra na Region 9. 4 casos ya registran na Zamboanga del Norte, mientras 1 caso na Zamboanga del Sur y Ciudad de Isabela. Na 6 caso, 2 aquí por causa na quitis, 2 también na bamboo cannon, 1 por causa na piccolo y 1 caso por causa na triangle. 2 del mga pasyente llevan na Medicare Community Hospital na Manukan, 1 na Zanorte Medical Center, Dr. Jose Rizal Memorial Hospital, Basilan General Hospital y ZS Medical Center. A según con doctora Agnes Mabolo, ya baja de 50% el caso de firecracker-related injury este año, comparando del año 2016, que talina 12 casos. 0 case también de stray bullet na región este año, comparando del año pasado que tiene 2 casos. 0 kita na stray bullet cases este year. Last year, tiene kita 2, este año no hay. So all of this is attributed to the fact na strong LD aton kampanya. Todo según hombre el Kenia queda víctima de reventador, donde el de bien bata tiene edad de 7 años. Ya va según el número del firecracker-related injury este año, por causa de la más intensificada campaña del DOH, ta prohibí el uso de reventador durante el Pascua y Año Nuevo. Ya contribuí también el ordenanza ya implementa el mga LGU como el Ciudad de Zamboanga, Ciudad de Pagadian y cuantos municipalidad na Sibugay ta prohibí el uso y venta de reventador. Grande gayod ayuda el tiene kita mga ordinansa. Zamboanga City, pati Pagadian City, tiene ordinansa, pati tiene mga cuanto bilog munisipyo na Zamboanga Sibugay na tiene ordinansa na no mausa el di aton firecrackers, usa lang el di aton mga other alternative, mga torotot, kaldero, whistle, ansi na lang. El continúa según el DOH man monitor hasta enero 5 este año na posible aumento caso de firecracker-related injury na región. El DOH ta pidi con mga LGU para mantener semejantes ordinanza hasta na mga siguiente año a ver no hay más quien queda víctima de reventador. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.